ah, mayong adlaw sa tanan. Nakaabot na ko karon mga idol diri sa tulay. Yan, sa tulay sa bridge sa Lumbukan. Mao ni mga idol. Walang yang kuan diri. So mao ni. Ang yung idol. Bridge ikan sa Pagatpatan padulong Lumbukan. Ano yang bridge mo ni siya sapa mga idol. Yan. Ambot asa ni pa kuan nga sapa basta suba. Asa nga suba padulong basta ano na siya padulong na siya.